me teeme CrossFit challenge'it . CrossFit challenge , kujutame endale sellist asja , et sa pead palliga lööma vastu latti . eks vaatame , kuidas minul läheb . Mul saab välja ei tule. Nüüd peab tulema välja. Hell yeah! Yes! Kes kannatab, see kaua elab. Ei noh, proovime siis veel. Ma ei ütle midagi. Yes! Ülesanne sai täidetud. 2 CrossFit ja minu arvutuste järgi piikordset see, piikorda võrdub 100 möödalööki. Ning olge valmis meie teisteks pöörasteks videoteks. Senikova hoidke kõva! Tšau!